vie maintenant. On n'y reviendra plus, mon petit Samba. Je ne le reverrai plus, mon grand dadé. C'est mieux ainsi. Il est parti, mon bel amant. Mais qu'est-ce qui va me manquer? Ça y est! Je suis une femme scandaleuse. Je suis une femme de mauvaise vie. Je séduis les jeunes garçons, je passe mon temps au lit avec eux, je bois du vin rouge, je mange des chocolats au lit, je fais ce qui me plaît. Ça me plaît, c'est la mauvaise vie. J'en ai pas honte. Je lui ai pas fait de mal. On s'est même fait beaucoup de bien tous les deux. Après tout, il est majeur et vacciné. Enfin, presque. La vraie honte, c'est que j'ai pas honte du tout. Mais pas du tout. Il était timide au départ. Il était très intimidé. Et moi qui avais peur de lui. Je l'ai fait monter. Je lui ai offert un verre. Il se tenait là, très droit, son verre à la main. Il buvait pas. Il me regardait avec ses grands yeux blancs, ses grands yeux tristes. Il buvait pas. Moi, je buvais. J'avais plus peur. Je trouvais ça drôle, ce garçon dans mon appartement, très droit, très digne, avec sa belle tête d'Africain, son silence et ses grands yeux. J'ai commencé à rire. J'ai regardé son corps. Il avait une chemise très large, très colorée, ouverte sur la poitrine. J'ai regardé, très lisse, sa peau dure, pas une once de graisse. Je voulais toucher. Il avait un vieux pantalon informe. J'ai imaginé les jambes dessous, longues et musclées. Je l'ai regardé dans les yeux, ça m'a fait craquer, j'ai arrêté de rire. Il était à l'autre bout du salon, c'est grand le salon. J'ai traversé la pièce, je regardais toujours dans les yeux, mais c'était pas moi qui traversais la pièce, c'était une autre. J'étais comme transportée, c'était comme un film. J'ai pris son verre des mains, je l'ai posé par terre, je me suis relevée, je le regardais toujours dans les yeux. J'ai pris sa main, je l'ai posée sur mon sein. Moi qui prends jamais l'initiative, je me suis étonnée moi-même. Jean-Luc m'aurait pas reconnu. Il serait fou. L'école reprend demain. Il ne le saura pas. C'est mon secret à moi et à Samba. Sophie non plus ne saura pas. Elle ne saura pas ce que c'est que ce beau sexe d'ébène. La belle branche qui s'est enracinée en moi. Elle aura que le petit zizi de Jean-Luc pour faire joujou. Elle ne saura pas que j'ai passé une semaine à baiser comme jamais elle baisera de sa vie. Ah, j'avais bu un peu, juste assez pour être bien. Et ça, pour être bien, j'étais vraiment bien. Ils ont une force à cet âge-là, ils peuvent faire ça toute la nuit sans s'arrêter. C'est pas comme l'autre. C'est pas pour dire, mais jamais j'avais joui comme ça. C'est un rêve que je revois au ralenti. Je revois tous les détails, je me rappelle les sensations. Je suis un océan secoué par la tempête, pénétré par un sous-marin. Il me torpille, je n'arrête pas d'exploser. C'est un déferlement incessant. Je fais naufrage, je vais me briser contre son corps. C'est un rocher noir, il me fait mourir. Je n'arrête pas de mourir. Ça fait une semaine que je meurs. Je veux pas que ça s'arrête. Il est parti, les filles. Je l'ai gardé toute une semaine. Je l'ai materné, je lui ai fait à manger. Je ne l'ai pas laissé sortir. Personne ne s'est inquiété. Il n'est plus chez ses parents, il n'y a plus de place. Il a dit qu'il partait chez son frère à Marseille. Il n'est pas parti chez son frère à Marseille. Il est venu chez moi. Je l'ai gardé une semaine entière. Maintenant, ça y est. Il est parti, c'est fini. Je ne le
le reverrai plus. C'est vrai que je suis scandaleuse. C'est une honte, une femme pareille. C'est un scandale. C'est très mal ce que j'ai fait. C'est un détournement de mineur. Je devrais avoir honte. J'ai pas honte. Je recommencerai demain si je pouvais. C'est honteux. C'est scandaleux. C'est très mal. Mais qu'est-ce que c'est bon?